Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato di dia di awe ekstraordinario di Gobièrnu di Kòrsou pa djabièrnè dia 22 di mei di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, tambe señor Ronnie Cornelis kende ta inspektor di meo, pero tambe señor Imbro Zwerver kende ta bosero di Kuerpo Polis di Kòrsou. E tópiko di awe ta deeskalashon di medidanan den nos pais. I pa e duna un rekuento over di esaki for di punto di bista médiko nos ta pasa palabra pa dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Bon dia señor Figueroa, masha danki. Shonnan tur bon dia. E sifranan di dia, awor aki nos a yega pariba di 504 hende ku nos a tèst na Kòrsou na tur for kuminsamentu di e periodo di covid 19. Ketu bai nos ta riba e mesun sifranan, ketu bai nos ta riba 16 hende na total a tèst positif, lokual di nan uno ta na hospital ketu bai, uno a fayesé manera ta konosí, e otronan a rekuperá. Ke men e sifranan ei no a kambia. Nos tin 400, mas ku 430 hendenan ku nos ta den karantena ku nos ta bezig di monitoreá. Nos tin 191 hende riba un barku ku nos ta monitoreá. Nos tin diferente hende na marina, nos tin diferente hende na fòl ku nos ta bezig di monitoreá. Ke men e kantidat di hende ku ta drenta Kòrsou a base di eksonerashon, a base di e ofishi ku nan ta hasi. Nan ta drenta, pero tur ta drenta bou di karantena, anto bou di monitoreo di Departamento di Epidemiologia i Investigashon pa evitá ku nos ta reintrodusí e vírus den nos pais. Eseinan ta andando, esei tambe ora tin mester ta tèst, na fin di nan karantena nan ta wòrdu di tèst manera ta konosí, anto si tin síntoma durante di e karantena tambe nan lo wòrdu di tèst, esei tambe ta hasiendo ongoingly. Ke esei ta e trabounan ku ta hasi. Mientras tantu, en todo kaso, manera mi a splika kaba, bo ta mira ku e kantidatnan ta keda igual. Esei juist ta e incentive, e motibu dikon nos si por deeskalá, anto sigui deeskalá. Esei nos ta hasiendo, nos ta bayendo direkshon mas normal ku ta posibel. Lokual bo por ferwachta señor Cornelis lo reiterá un djis aki. Kiko ta e medidanan di e deskalashon ku nos ta drenta na vigor for di awe? Ke men esei gustosamente mi ta lag'é na dje. Kiko por ferwachta mas den futuro? Kosnan ku nos ta trahando riba dje ta wak si ta posibel pa krea un bubble ku nos hermana islanan si nan tambe ta logra mantené e e spread e e echo ku e virus no ta plama riba nan isla tampoko, e ora ei por ta nos por yega na un agreement ku e ora ei biahenan entre e islanan entre Boneiru, Saba, Statia, por ta Aruba tambe por lo pronto, pero e e nos tin ku baken af algun riesgo, kiko esei ke men ku A mester tin siguridat ku e transmishon entre den e isla mes ta en bèrdat abou òf nada. Anto mester sòru pa e ora ei tin e mesun reglanan di karantena pa tur hende pa ku paisnan, pa ku hendenan ku ta drenta di paisnan pafó di nos, ke men di Merka, Oropa, Sur Amerika, pasobra einan nan tin Hopi pais ainda of paisnan ainda ku tin transmishon na granel seka nan mes. Ke men esei nos tin ku kuida si una bes nos por sòru ku e otro isnan i inkluso nos mes no ta wòrdu usá komo hub, anto nos tin sigur ku nos ta riba un mes un liña di kon nos ta mantené karentena e ora ei nos por wak pa yega kon ta habri esei tambe. Ke men eseinan ta konan ku ta trahando riba dje. No ta asina leu ainda, ora ta yega e momento ei nos naturalmente lo avisá. Shona ban poko poko, ta bayendo bon, laga nos tene bon. Danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth y pa duna nos un recuento pero tambe pasa riba e puntonan di deescalacion cu ya a wordo haci conoci, nos ta pasa palabra pa señor Ronnie Cornelis. Señor Cornelis, por favor. Danki señor Figueroa y un bon tardi na tur televidente. Mi kier a dis ripití i splika e medidanan ku a wòrdu anunsiá ayera den kuadro di deeskalashon. Adaptashon di e orario di toke de keda ta di 12 or pa 6 or. Ke men orario wòrdu adaptá, esei ta nifiká. ku di 12 or pa 6 or esaki ta na vigor. E orarionan di duna servisio di parti di horeca lo keda adaptá te ku dies or di anochi. Anto mi tin ku bisa den e kuadro aki, esei ta konta tambe pa tur tur loke ta tienda, restaurant, kafé i trùknan di pan ku tin mag di duna servisio te ku dies or di anochi. Ta bon pa mi reinforsá ku tin e parti di standplaats ku ta e trùknan di kuminda ku ta duna servisio den dia, e orarionan mará na esakinan ta di shete ora i meinta pa shete ora di anochi. Ke men e adaptashon di e orario te ku dies ora aki esei no ta konta pa niun otro establesimentu ku nan orario no ta stipulá kaba. Ke men di un ehèmpel práktiko, un trùk ku ta duna servisio den dia ku su orarionan di operá ta di shete ora i meinta pa shete ora di anochi, esaki tin ku sera shete ora. E no por bai largu te dies or pasobra esei no ta permití konforme su su pèrmit. Tambe lo tin e introdukshon di e parti di take-out i bo por sinta kome den restorant teniendo kuenta ku e distansia sosial i tur instrukshon adishonal pa loke ta trata normanan di higiena. Dikon esaki ta importante? Pa motibu ku manera dòkter a bisa ora i kaba, nos no a yega ainda, ke nos tin ku tende kuenta ku e parti di aglomerashon di hende no ta permití i den e kuadro aki bo tin ku mantené e distansha físiko di dos meter entre persona i tambe e parti hierárkiko den bo establesimentu. Casino por habri teniendo cuenta cu tur instruccionnan cu aki rato lo mi pasa door di esakinan tambe. Anto esaki ta conta instruccionnan di norma di parti di e protocol higienico. Horarionan stipula pa cuido di hende, esta mantelzorg y ehercicio fisico ta vence. Tur sobra medida ta keda vigente. Manera nos a anuncia caba, E medidanan di higiena esta laba man, sea ku awa di kuabon, hand sanitizer òf alkohòl di riba 60%. E distansia físiko di mínimo dos meter ta keda vigente i aglomerashon di 25 persona òf mas no ta permití. Esaki simplemente den kuadro di e pa garantisá salú di tur hende. Seguidamente mi ke pasa pa e medidanan pa ku di horeca. E siguiente instrukshonnan ta konta spesífikamente pa e sektor di horeca. Instrukshon pa ku higiena. Mester limpia i desinfektá tur stul i mesa despues ku el a wòrdu usá, tambe teblachi i tur loke nos konosé komo bestek mester wòrdu limpiá i desinfektá. No ta permití pa ofresé opshonnan pa self-service di kuminda i bibida. Por ehèmpel, bufèt, servisio di bufèt. Esei no ta permití te na e momentunan aki. Mester limpia i desinfektá tur menú i placemat despues di kada uso. Si ta hasi uso di menú i placemat di papel, e ora ei mester tira esakinan afó despues di kada uso. Personal enkargá ku entrega di kuminda mester laba man òf desinfektá, manera nos a anunsiá kaba, ku hand sanitizer òf produktonan ku ta kontené un mínimo di 60% di alkohòl promé i despues di kada entrega. Stul i mesa ta posishoná di tal forma ku ta mantené dos meter di distansia entre klientenan na kada mesa. Por krea sufisiente espasio entre grupo di hende dor di pone ménos stul ku mesa i dor di identifiká Hopi kla kua stul i mesa no por wòrdu usá. Mi tin ku bisa konhuntamente ku GMN nos ta den e trayekto di pasa inspekshoná kada establesimentu pa mira si promé ku nan bai duna servisio nan ta kumpli ku tur e instrukshonnan ku a wòrdu duná dor di gobièrnu aki. Na momentu ku no ta posibel pa apliká dos meter di distansia, Tantu e serbidó komo e kliente mester tuma en todo kaso medidanan adishonal manera uso di mondkapjes òf proteshon di kara, loke nos ta yama face mask, pa protehá tantu klientela komo trahadónan di e establesimentu konserní. Suministradornan ta keda mas tantu ku ta posibel pafó di e restorant i mantené distansia di dos meter for di e personal. E liña kòrá ta keda e mantenshon físiko di dos meter di distansia entre persona. Seguidamente nos ta pasa pa instrukshonnan pa lokual ta trata kasino, ku tambe den kuadro di deeskalashon a permití pa wòrdu habrí. E kasino mester sòru ku na entrada i salida, pero tambe paden di e kasino, tin sufisiente hand sanitizer i òf produktonan ku ta kontené alkohòl, manera nos a bisa kaba, riba 60%, pasobra tin diferente produkto ku ta kontené alkohòl, pero no na e nivel di 60% òf mas, entonces esei ta importante pa nos pa nos bisa. Lugánan di sinta mester ta posishoná di tal forma ku por keda mantené e distansia sosial stipulá dor di gobièrnu. Mester sea ahustá òf kita lugá di sinta si tin ku logra esaki. Instrukshon spesífiko pa ku hungamentu di kasino, mashin den kasino òf hunga plaka manera nos konosé komo jackpot. Ta posishoná stul òf kruk na kada mashin di hunga plaka di tal forma pa evitá ku hende ta sinta muchu serka di otro. E liña kòrá atrobe e dos meter di distansia. Kaminda ta posibel pa indiká ku un mashin di hunga plaka ta for di servisio, mester hasi uso di esaki pa por krea distansia sosial nesesario. Si akaso no ta posibel pa indiká ku un mashin di hunga plaka ta for di servisio, e ora ei e kasino mester sòru ku no ta posibel pa por hinka sèn òf karchi den e mashin. Ke men di e mashin aki físikamente mester wòrdu isolá. Kaminda ta nesesario lo pone mashinnan di hunga plaka for di servisio òf mester realoká e mashinnan di tal forma ku tin distansia sosial entre e hungadornan. Supervisor i managernan di kasino mester sòru pa no tin aglomerashon di kliente rondó di e mashinnan manera sa ta kustumber. Den e paso aki esaki no por. Mesa di wega. Ta eliminá stulnan for di mesa di wega pa krea distansia sosial entre hungadónan di e mesun mesa. Supervisor i manager di kasino mester sòru pa no tin aglomerashon di kliente rondó di mesanan di kasino, meskos ku ta e kaso rondó di e mashinnan. E dealer ta duna instrukshon vokal pa indiká pousa na lugá di hasi e usual tapping in i asina mantené distansia sosial. Kaminda ta posibel, mester ahustá e pit di tal forma ku tin espasio entre e mesanan ku ta muchu pegá riba otro. Asina por mantené e dos meter di distansia físiko entre hungadornan. Si akaso e ahustashon di e pit no ta posibel, mester saka afó e mesanan entre esnan ku ta hunga wega na dje di forma ku no tin mesa banda di otro pa hunga wega. Pa kada mesa ta konta e siguiente instrukshon pa kapasidat máksimo, Tres hungadó na un mesa ku sinku òf seis posishon, ku un posishon di mesa bashí sin stul entre hungador. Kuater hungador na un mesa di shete posishon ku un posishon ku un posishon di mesa bashí sin stul entre hungador. Tur e instrukshonnan aki ta bon konosí serka e kasinonan i e operadornan di e kasinonan. Pa definí kapasidat máksimo pa kada mesa di wega, ta hasi uso di e siguiente punto di salida pa konfigurashon di un mesa. Tres hungadó pa mesa di blackjack. Seis hungadó pa mesa di craps ku tres hungadó na kada banda di mesa. Atrobe manteniendo e distansha entre e bandanan di mesa. Kuater hungadó pa mesa di roulette i kuater hungadó pa mesa di poker. Race i sportsbook. Indiká abou unda hende mester para teniendo kuenta ku dos meter di distansia. Den kaso ku e Race i Sportsbook ta disponé di un bar, E instrukshon adishonal pa horeca tambe ta vigente. Weganan di bingo. Promé ku aktividatnan di bingo por kuminsá, e kasino mester entregá un plan na Gaming Control Board kon e kasino lo implementá medidanan distansha sosial i di higiena. Casino Cage. Konforme instrukshon pa un servisio responsabel, ta hasi uso mas tantu posibel di mashin, mashin di swipe, pa evitá ku ta hasi uso di sèn kèsh. I mester indiká esaki visibel na e kahera ku nos ta hasi uso di mashin di swipe mas tantu na lugá di bai transakshonnan ku sèn kèsh. Finalmente, mi kier a dis aklará e parti di ora di sera di trùknan di pan. E punto di salida ta ku e ora di operashon di trùknan di pan ta di sinkor di atardi pa diesor di anochi. Esei ta nifiká ku kada operador di trùk di pan mester manehá e volume di benta ku e tin na sierto altura ku na diesor tur kuminda a sali pa e diferente klientenan i na diesor no por tin pedida mas tampoko. Ke men di e ora ei ta parti di opruiming so por tuma lugá, no por tin interkambio entre doño di truk i pan ku klientela despues di diesor. Danki pa e oportunidat. Danki señor Cornelis. I manteniendo e tema, pero biniendo for di punto di bista di mantenshon di órden públiko, nos ta pasa palabra pa señor Imbro Schweffer. Señor Schweffer, por favor. Danki señor Figueroa. Un felis dia tambe na komunidat kompleto. Mi kier a pasa promé na un resúmen di e periodo entre ocho di mei pa 21 di mei, pa nos por mira asina ki e infrakshonnan ku nos a registrá durante di e periodo aki. Durante di e periodo aki a kontrolá un kantidat di 904 persona, a kontrolá 595 vehíkulo, a tene nuebe roadblock, na tur a repartí te ainda 401 prosèsverbal i a hasi 14 detenshon durante di e periodo aki. Durante di e periodo aki nos ta bai wak tambe kua ta e krimennan di impakto haltu ku tabatin i nos a yega na e parti di ladronisia ku violensha ku ta unu, ladronisia di vehíkulo tabatin kuater, kiebro den bibienda 15, kiebro den negoshi 13, kiebro di vehíkulo 11, violensha relashonal 29 i tabatin un kaso di asesinato durante di e periodo aki. Pa e parti di órden públiko, sigur awor ku a deeskalá un poko mas tantu, ta bon pa nos bisa ku un bia mas nos ke bolbe pone aksento riba e echo ku establesimentunan ku por sera dies or, mester sera dies or. Nos ta kontinuá ku e kòntròlnan aki i e motibu pakiko nos ta para riba e dies or aki ta pa motibu ku e personanan sigur tambe ku ta traha den e diferente establesimentunan aki por haña sufisiente tempu ku nan por bai kas, yega kas na tempu pasobra 18 or e toke de keda ta kuminsá. Ke men 18 or no por tin niun hende mas riba kaya ku no ta pa kasonan di urgensia òf pa e prosesonan esensial ku nos na altura di dje. Banda di dje ta bon pa nos menshoná tambe ku awor aki ku a hala e toke de keda mas lat, kel a bira 12 or pa 6 or di mainta, ta bon pa enfatisá ku e kòntròlnan ta sigui riba kaya, nos ta keda mantené e roadblòknan i kaminda ta nesesario tambe nos lo parti proses verbal. Dus un bia mas pa nos mantené nos mes na e reglanan ku tin. Danki. Danki señor Imbro Zwerver, kende ta bosero di Kuerpo Polisial di Kòrsou. Pero danki tambe na señor Cornelis, kende a kompartí informashon ku nos awe tokante di e deeskalashonnan tumando lugá. Danki tambe na dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. Mi ke kòrda tur hende ku lo no bai tin relato di dia ni mañan ni tampoko djadumingu, A no ser si algu tuma lugá i esaki ta rekerí ku nos tin ku organisá unu. Por lo tanto, laga nos bisa e ora ei, bosan ta invitá pa otro siman djamars. Pero promé ku nos klousurá, mi ke kòrda tur hende ku bo por sigui nos atrabes di nos página di wèp www.gobierno.cw, Facebook página Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe supskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta 564 0440. I manera semper mi ta ripití, si bo ta mira hende aglomerá durante di e periodo aki ku no ta permití, por fabor tuma kontakto ku number nuebe diesshete, polis lo aktua rápidamente pasobra esaki ta na benefisio di nos kada unu. Laga mi bisa e ora ei boso ta keda invitá pa sigui nos djamars otro siman mitar e 12 di mehinta. Pasa un bon dia.